Ég verð, því miður að svekki ykkur með því að það ekkert öðruvísi við þann sem hefur lifað langa ævi en það að hann aðeins eldri en við hinn. Þannig að það nákvæmlega sömu prinsip sem eiga við þá sem eru orðnir fullorðnir og þá sem að við erum að annast sem eru á miðjum aldri 50, 60, 70, 80 eða nýræðir. Og helmingurinn á ykkur ánum eftir að lifa örugglega til 100 ára aldurs, þannig að það það sem að við, já, hvað var að segja, stílum upp á. Og auðvitað á maður að fá líknar meðferð ef að þörf er á því. Ég til dæmis tek alltaf deyfingu þegar ég fyrir til tannlæknis og kalla það umsvegalaust líknar meðferð. Þannig að það er hérna, en þessi ágæta líknar meðferð, hún er nátengt þessu hugtaki dauðanum. Og ef það eitthvað pottétt í þessari veröld að þá það að við deyjum fyrir eða síðar. Einu maðurinn sem ég veit sem að var trúverður sem að hérna hélt að hann myndi ekki deyja, það var úr á kekkunin, hann sagði alltaf ef ég dey, en það náttúrulega annað mál. Og þessi ágæti maður John Donne, að hann segir við okkur að dauðin jú, kannski ekkit sérstætt, við höfum sigrast á honum. En það sem mér finnst í sjálfu sér gaman að benda á það, já, Valgerður fór náttúrulega alveg fram til, aftur til Hippokratesar. Við hliðan á honum í Kína var náttúrulega Konfúsíus og mér alltaf þótt vænt hann því að hann sagði að allir ber að virða stóra bróður og ég stóri bróður. En þetta hann segir hér á einum stað, sko, and poppy or charms can make us sleep as well and better than thy stroke. Og það valmúin sem að og töfrar geta svæft okkur jafnvel betur heldur en strokur þína dauði og þetta akkurat kannski það besta sem við erum að nota í líknar meðferði og fólk með verki þá gefum við því opiót, morfín sem unnið úr valmúanum. Þannig að þetta ekkit nýtt hugtak og hefur fyllt okkur allævi og þetta fallegur maður og hann var það vissulega ekkit sérstaklega gamall, hann var bara 60. Og annað sítat sko er það í þessari ágætu bók hans Jósefs Konrad að þá svarar hetja söguna sem að var James Wade spurningu vinnufélags að því hann hafði farið borð og hann var þá þegar smitar ekki á kvefi frá Valgerði Berglum og hann var berglaveikur áður hann fór og hann spurði sens að vinnur hans og vinnufélagi af hverju fórstu þá borð og þá svarar hann þessari eilífu setningu sko I must live till a die, mustn't die og það nákvæmlega það sem að líknar meðferð gengur út á, að lifa þar til maður deyr. Jafnvel, þó maður verði 104 ára eða 110 ára. Elsti Íslendingur sem hefur lifað var 109 ára hér á Íslandi. Það var að vísu Íslendingur sem lifði aðeins lengur í Kanada, en Guðrún Pálsdóttir frá Svínafjalli í Öræfum var 109 ára og einhverja daga gömul, 60 eitthvað daga held ég að sé. En við erum alltaf að verða eldri og eldri. Það alveg með skelfilegt og hú hefur verið að breyta sínum skilgreiningum alveg endalaust. Þegar ég var í námi þá urðum við 120 ára og það var talið vera alveg hreint rökrétt afleiðing af því að í 5. Mósebók stendur að kallmenn og konur eigi að verða 120 ára ekki deginum eldri. Af því að einhver fór að borða vegetarist þarna í etin á sínu tíma. Og, en það búið að afsanna þetta því að línan liggur því miður alveg lóðbeint upp og verðum eldri og eldri. Og þar lunda þurfa fleiri og fleiri að upplifa það að verða gamlir og vonandi að upplifa þá líknar meðferð eins og hún gerist best eins og við vinnum hér á okkar ágæta stað. Þessi ágæta kona sem að bjó í Frakklandi þekkja margir, hún hét Jeanette Calment og lifði þangað til hún var 123 ára. Og ég get bara staðfest að hún hætti að reykja 109 ára og lifði mjög hamingjusöm eftir það, þannig að það ekki. Hún hitti Toulouse-Lautrec og fleiri góða menn og svo dó. Hún rappaði reyndan inn á plötu og hún dó og hún seldi svo vel að það gátti keft sér á heimilinu þarna þessum hún bjó lítinn sendibíl. Þannig að ég hvet alla sem verða þetta gamlir að rappa. Við sjáum það að sjúkdómsferlar eru mismunandi, það líka fyrir gamalt fólk. En gamla fólkið, það fylgir frekar þessum tveimur neðri sjúkdómsferlum. Sjúkdómsferill þeirra sem að fá krabbamein er oft sá sem er efstur, þar að segja það frekar lítil einkenni þar til að þau birtast mjög snögglega og eru þá dálítið brött fyrir suma. Hitt er annað að þeir sem eru með Alzheimer sjúkdóm sem að eru þá fólkið sem að ég er að fást við eru 80 plus, 90 plus, 100 plus, að það lang vinnur ferill
sem að gefur okkur góðan tíma til þess að íhuga líknarmeðferð fyrir þetta fullorðna fólk og ræða það við þá. Því að það mikið betra að ræða við fólk þegar það fríst eða til þess að gera fríst. Þó það sé komið greiningan allsamir þá ekkert að því að ræða við það svona mál, takið eftir því að einu stærsta heimsveldi veraldar hefur verið stýrt af Alzheimer-sjúklingi og hefur sjaldan verið gert betur. Ronald Reagan stýrði Bandaríkjunum í mörg ár og þangað til að hafa næstu myndi ekki nafnið sitt, skiljiði. Þannig að þetta náttúrulega þannig sem við þurfum að gera. Við þurfum að hafa þetta í huga að fullorðið fólk þarna og það þarf að ræða við það og við þurfum nægan tíma til að gera það. Það tekur 10 ár að meðaltala deyja úr Alzheimer-sjúkdómi. En ef maður ræðir ekki við fólk líknar meðferð og hvaða áherslu það leggur í lífinu sínu á hluti, að þá kemur þetta manna óvart í lokin sem náttúrulega ekki sniðugt, sko. Hvað segir ágætu eldri borgarar við mig? Ég vil ekki vera að byrða á mínu nánustu, vil ekki kveljast, vil fara brátt, vil ekki vera aumingi. Það nú vestfirðingur sem sagði þetta, aumingi er sá sem veikur í þessum hlutum. Og þetta er eins með okkur öll. Maður þarf ekki að vera gamall til þess að maður óttist það að verða vesalingur eða geta ekki hjálpað sér sjálfum eitthvað slíkt. Þannig að þetta er grunnstaðan í þessu sem við erum með. Við erum að lækna og líkna þar sem við getum allt þar til fólk deyr þannig að fái lífið, lifað lífinu lifandi allt þar til að deyr. Fallega af Jónasi. Við skulum sólsömu báðir hinsta sinni við haf líta létt mun þá leið þeim er ljósmóti vini stuttur að veröld flýr. Við erum vinirnir sem styðum hvort annað. Þetta er afskaplega löng og fín glæra og ekki til þess að lesa. Þetta eru þessi stóru samtök öldrunarlækna og líknarlækna. Og hjúkrunarfræðinga og félagsráðgjafa sem minnir mann á Cecily Saunders sko þegar hún hérna sem sagt hún náttúrulega teymi bara í sjálfu sér hjúkrunarfræðingu félagsráðgjafa læknir og alles þannig að það en þetta teymisvinna sem við þurfum en þeir eru nýkomnir út með statement þessi tvö stóru félög einmitt líkn í hjá öldruðum og þeir eru hræddir við það vegna þess að 80% eins og þau segja hér af meðborgurum okkar deyja þegar þeir eru 70 ára og eldri sem alltaf bara alveg frábært í sjálfu sér að lifa langt líf og fá að deyja síðan í lokin vel og effektivt eins og það stendur og þeir segja hérna appropriate and effective management of symptoms eins og Valgerður búin að fara í gegnum og svo segja þeir og staðfesta að too frequently older people undergo unnecessary examinations sem mér finnst dálítið á vafasömum grunni þegar þeir fara að draga peninga inn í málið. Þeir draga það að það eigi að sem sagt og það hefur alltaf verið mér dálítið andstætt og mótrækt að draga fjármál inn í líkn og lækningu. Ég held að við ættum að reyna að skilja það að. Við ættum að sjá til þess að þegar að rannsóknir eru ekki lengur þeir ekki þörf á þeim, þeir gagnast ekki einstaklingunum lengur, að þá ekki að skipta neinum máli hversu gamall hann þannig séð. Og þeir kalla á alla, þetta sem sagt hróp á hjálp það að nú stöndum við vörð það að eldri einstaklingar fái líknar þjónustu á borð við yngri. Og þar hafa náttúrulega krabbameinsfélögin og krabbameins sjúklingar og aðrir verið með fánan í höndunum og gengið í farabrotti og við hinir fylgjum og eftir. Þetta er bara til að minna ykkur það að enginn tapar öðru lífi en því sem hann lifir, ég lifir öðru lífi, heldur en hann lifir nú. Þetta er Markus Aurelius, hann líka gömulsleggja og að lokum, því að ég held með innan tímamarka, Valgerður, að þá það þannig að sem sagt, við þurfum náttúrulega að laga lausnindar að einstaklingunum sjálfum. Jafnvel þó að Örn Ólafur Thorlacius hafi sagt við þetta í sambandi við grein sem að skrifa stofnanir fyrir aldraða. Að þá það einmitt stofnanir fyrir aldraðara sem kannski skortir mest upp á það að geta veitt líknarmeðferð mögulega vegna vannmönnunar og líklega það kannski helsta skýringin á því okkur að við erum svona höldurum aðeins á eftir samlöndum okkar erlendis með líknarmeðferð á hjúkrunarheimilum. Við þurfum að laga lausnina að einstaklingunum. Ekki einstaklingana að lausninni og það svona boðskapur minn til ykkar í dag þannig að þetta takk fyrir mig.